Hello, good morning. Rimchaksoa sakantikon iani gitalgipa videona. Na·simang niangenga Roman Dazzle Vlogs-ko. Da·alde ian Laikolona re·baaha. Ian saoba Laikolko nikenggijagiparang ong·ode, ian SSC-na katenga. Na·simang re·bae on·gen. Shillongoni kilometer 5 6-rang chel·genkon. Ia Laikolon katenga SSC-na. BSF-na. BSF, BSF. Ong·enga. Kami chakate Laikolona sokangaha. Da·o re·bapilenga Laikoloni. Longenrangni chakate an·sengani ong·ode da·alde dakde dingtangmancha be·enrang an·seng dakenga. Longen ka·singipa balarangko mani longen an·sengenga. Shillongni views-rang. Longen pringe dingtangmancha dake mingna an·senga. Ia rongo. Ian main road.